Turaga tiko na turaga na italatala ni mataivalu na veitalanoa ni biuta na valu sa oti. Na tini tele. Na sa rauta ni lakolako so era na dra ni musu na tiko ni musu. Na vale na tini na kola. Au vakavinavinaka vakalevu vei keitou na itaivalu, komada, komada Land Force. Na kena caka na nodatou tu, na nodatou program na siga levu nikua. Dau vei au siga levu, na dau siga ni bai dau yavalata na yaloqu na siga nikua. Au vakabauta vei keda kece na donuya na November 2nd, vei keda na tiko na mataivalu. Nona tiko na yavalata na yaloqu na karua ni November. Baleta na ka e vakayacori kina vata kei na ka e basika mai na karua ni November. Keitou na itukutuku vinaka vei keda meda vakananumi ira kina na bale mate na karua ni November. Au a tukuna tale tiko ga me keitou guilecavi o ratou na, o rau na lewe ni nodatou ovisa. Rau a bale mate na tekitekivu ni 2003 vata kei Wele Lakeba. Ratou na lomana mai ni Tasini. Ratou tukuna tale ga ni ratou guilecavi ena veitalanoa oqo. Ena karua ni November, na siga butobuto, sa butobuto rawa tu mai na yabaki 2003. Na qai mai kuria na butobuto ni karua ni November. Ni na veivakamatei ga ni na mataivalu ni Viti au a vosa tu kina ena macawa sa oti na noqu vosa tiko baleta na veitalanoa, na itukutuku lako tiko baleti keda na iTaukei, ni sega ni datou maroroi vinaka na nomu matanitu mada, ni sega ni maroroi ira vinaka na iTaukei. Na nomu vinaka tiko na veitalanoa e tiko vei ira na daunipotu tiko na gauna. Au vosa tiko vei kemuni, au sega ni vosa tiko vaka Prime Minister. Au sega ni vosa tiko yani vakapolitiki. Au vosa tiko yani vakadua na iliuliu vakacegu ni mataivalu. Au kila vinaka na ka e via yaco tiko na noda vanua vata kei na yalo e tiko ni politiki na noda vanua. Na ka rau vinaka tiko na veitalanoa e yaco tiko na noda vanua. Ni qarauni vinaka na sota e ba, au vosa tiko, au tukuna tiko, au sega ni veitalanoa tiko, au veitalanoa ni politiki. Ni dau tu mai, ni ciqoma na veitalanoa, au sega ni veitalanoa ni politiki. Na qarauni vinaka tiko na raica na nodra ito, rau vakarau tiko mai tuba. Rau vakauqeti tiko mai me caka tale e dua na karua ni Noveba. Ni sa na rogoca tiko na veitalanoa lako tiko mai. E dua tale na karua ni Noveba. Na basu mai na bai. Na curu mai na nodra tikotiko na lewe ni mataivalu. Na kolevi. Na qarauna tiko na veitalanoa kece qo. Kedatou na karua ni Noveba. Au nanuma ni au vakavinavinaka vakalevu na veiyaca sa cavuti na nodatou friend tiko ya, o ira kece ra vuku mai na kena tauri lesu tale na kena. Io, sega ga ni wiliwili ni tamata ya ko ra tauri lesu tale na kena. Dua na wiliwili levu ni mataivalu. A vakaitavi na kena tauri lesu tale na kena siga, na kena maroroi na bula, ratou lutu tiko na lewe mai tuba ni tou veitalanoataka tiko. O ratou na lewe ni noqu timi, o ratou lako tiko yani na veiqoliqoli, na ratou lai maroroi mai. Dua vei ratou na nodratou momo a Kalini, a lako tale yani. Ratou sa dua na lewe ni noqu timi, sa dua na lewe ni noqu timi. Ia, na karua na siga butobuto vei keda. Vei keda na lewe ni mataivalu. Dua na siga balavu. Baleta ni dali saga me da vakasamataka na veika taucoko e yaco. Ko ni basika mai kina na karua ni Noveba. Da kila vinaka tu na veitalanoa oqo. Tiko na veitalanoa oqo, tiko na karua ni Noveba. Ratou tiko mai George Bay. Ra curu kina o ira na turaga bale, so na italatala, ra curu i palimedi, vuqa e levu na tiko kina na veitalanoa oqo. Ko mai tini kina na karua ni Noveba. So vei na vakaitavi na 2000, na tiko o ira na palimedi. So vei na vakaitavi na karua ni Noveba, na tiko mai tuba. So vei ira tiko mai Polynesia. Au tukuna tale tiko na veika ya, au tukuna na veika ya, au tukuna. Me datou vakayagataka tiko na siga nikua, me datou veivakadreti tiko kina. Veivakayadrati na veitalanoa. Me da maroroi kina na noda vanua. Vei keda tiko na karua ni 2006. E kila vinaka na noda yalayala. Ni tou saga ni tou maroroi na nodatou vanua me veisautaki na itubutubu vakapolitiki. Na nodatou vanua, tou a tukuna. Tou veisautaka na veitalanoa oqo, me qai dua mai cake na kauta na ilakolako. E kauta tiko na ilakolako oqo. E sega ni vuka. E kauta tiko na ilakolako oqo. Keda caka vinaka. Nodatou itubutubu kei na 2006. Me datou caka vinaka ena nodatou vanua. Koya na qai kauta na nodatou ilakolako. E sega ni vuka. O ira na butucala, sa na laurai ga, sa na rai ga mai cake, sa na laurai butucala, sa na tukuni vua na ka na tukuna o, sa na tukuna vua na ka na tukuna vua na tiki. Sa levu, vei keitou, e veiliutaki, sa na biu vakatikitiki. Ka na lotu sa, io sega. Io. Baleta e dua e kauta tiko na ilakolako, e sa na veitalanoa mai kina na 2006, na maroroi na noda vanua. Kau lai na vakaduiduitaki mataka tamata ko basika kina 2000. Basika kina 2000, basika kina 2000. Na kauta laivi na veitalanoa ni vakaduiduitaki mataka tamata. Ena duidui tovo, duidui na katakata. Ia ena tamata vakatotolo tiko na vuravura oqo. Ia ena tua tua na yalo mai 2006, na maroroi kece kina na mataka tamata. Ni sa maroroi na mataka tamata, sa na qai maroroi tale ga kina o ira na dravudravua. O ira na luveniyali. O ira na mavoa. Na nodatou constitution na vakavuna, ni kila na tiko e caka na braille, na wilika na mataboko. Ya na nodatou itubutubu, keitou na nodatou itubutubu. Na wilika na mataboko, na itubutubu ya. Me tukuni tiko vei ira na mavoa, na mataboko, na lokiloki. Na lako qo, na lako vata tiko. Na siga qo e biu tiko mai. Na lako vata tiko. Ni na nanumi na ilakolako qo, e tutu mai na 2006. Na nanumi kina na dravudravua, na nanumi kina na lokiloki, na nanumi kina na dui kaikai, na nanumi kina na veimataqali tamata kece ga na bula na nodatou vanua. Ka datou sa yalataki kemudou mai kina na 2006. Datou kina na cava? E dua e kauta tiko na ilakolako oqo. Ni sa laurai ga ni sa datou butucala, koya na butucala na vakatikitiki. Ia, sa mai davo rawa na nodatou yavu ni vakavewa. Davo na yavu ni vakavewa, me maroroi kece kina na veitalanoa tou cakava mai na 2006. Ni vakatikitiki na 2 ni Noveba. Au nanuma ni lelevu sara na bula, na bula na 2 ni Noveba. Ia, sa tu na CRW, a mai yali tale ga na nodratou bula. Ra mai coko tu na veitalanoa. Ra tekivuna mai so na turaga bale vei so na italatala. Ra mai coko tu na nodra bula. Ra mai coko tu o ira na matavuvale. Nodra matavuvale o ira. Ni dua na iwase levu ni tamata ra vakauqeta mai na 2 ni Noveba. Sa tiko na vuna na kena mai lo, sa vakauqeta tiko na mai tuba, koya na turaga na tiko kei na matavuvale. Na dui itavi. Kena yadravi, yadravi vakabula. Na rogoca na yadravi kece tiko na veitalanoa tiko na bula ni politiki. Na tukuni vakasausau na veitalanoa se na tukuni na veitalanoa tiko. Na tukuni tiko tiko tiko. Na veitalanoa tiko na 2006. Vata kei na nona mate na nodatou na 2 ni Noveba, me kakua vakadua ni momo. Let them not die in vain. Dodonu na nona vinaka. Na tukuni vakasausau-taki na nodatou bula, na nodatou, a kau na nodatou bula na 2 ni Noveba. Dua ga na nona sala na tiki ni vakasausau kina, me tou raica na kena maroroi na lewe ni vanua oqo, ni dua e kauta tiko na ilakolako. Maroroi vinaka, sega ni dua e vakawalataki, sega ni dua e mai dua vakatikitiki, da tamata vata kece ena nodatou Viti. Me da kumuni lavo. Da na rau vinaka tiko. Au vakavinavinaka vakalevu vei keda taucoko na tiko. Au vakavinavinaka vakalevu vei na nomuni mai na liga ni mataivalu. Vata kei dua na 1987. Ena sasaga, na tua tekivuna mai na nona dau. Tukuna na cava na tekivuna na dau. O ira na vakaitavi na vesu ni keba, na vesu na butu keba yago ni Viti. Na vakamalumalumutaki keda, ko na itini na Kalou raraba, kena bula na sa tiko ga qo, tiko na palimedi. Tukuna na cava na veitara mai vanua. Tukuna na cava na vanua na ni lako mai kina. Na vanua na ka vinaka na dodonu me yaco. Tukuna na cava na tamata me veitaura kina na tutu ni komada. Na Kalou mo na sa lako i na, sa lako i na komada. Rabuka. Tukuna na cava na tamata. Ka karua ni gata na noda itikotiko. Na kau na vei keda na leqa. A sa bau caka tu na sota, na tiko mai na 2014, na gone ni sa qai curu mai qo, sa qai vakatubutubu vanua. E vinakati na pati ni opposition, na pati vinaka. Na kauta mai na vinaka vei keda na lewe ni vanua. Sega ni dua na ka vinaka na kauta tiko mai. Ni o rogoca na vosa, e tiko ga na veitalanoa ni vakaiva na udolu. Koya na sega ni vinakata. Keitou sega ni vinakata o keitou. Keitou vakabibi o keitou i ke. Na dua vata tu na veitalanoa. Keitou rogoca. Se tiko ga na vakaiva na udolu. Na veitalanoa. Via kauti keda lesu tale tiko ga. Via kauti lesu tale tiko ga na vosa ni vakaturaga. Sa oti yani. Dou tukuna o Mark Savalini, sa madra mai. Na veitalanoa. Ka na yali ni vosa ni vakaturaga, o tukuna tiko ko basika kina. Me qai vakaturagataki, me tou cakava na matanitu, keitou, keitou mai ya, me yaco mai na nomu. Na veitalanoa ni CARES program, na social program kece, dau. Ka sa yali na matanitu qo, na vosa ni vakaturaga. Sa na tiko qo na noda turaga mai. Sega ni qo e Kaule. Io, au nanuma meu vakadreti keda tiko na veitalanoa ni ka e yaco na noda udolu, vata kei na ka e yaco na noda udolu, na ka ga au tiko kina. Au tukuna tale, qo sega ni veitalanoa ni politiki, au tukuna qo na veitalanoa ni kena maroroi na noda vanua, na veitalanoa ni security ni noda vanua, au vosa tiko. Ni rogoca na nodra matailalawa, korokoroko tiko i tuba, korokoroko tiko i Amerika. Ko na text mai Niusiladi, dau vakabulai na nodra veitalanoa, me tukuna tiko kina. Da batu na bai qori. Da kauti ira levu na matanitu qori. Kauti ira levu na mataivalu. Koya na veitalanoa ya na sega ni vinakata, sega ni veitalanoa na matanitu vata democracy, era vinakata na loma na veitalanoa ya. Koya na veitalanoa ya na veitalanoa. O vakavinavinaka tale vei kemuni na veiliutaki na kena vakanananu tiko na yalona ena veitalanoa ka mai soko kina na muri kina na itokani. O vakayalia na nona bula. Tou nanumi ira tale ga na kena matavuvale. O ira na lewe ni sita, sega ni bula, vakayalia na nona bula. Baleta na mai soko tu ena veitalanoa vilevu. Ka mai vakarau tu kina na matavuvale tu, vakayalia na nona bula. So let's not let our soldiers die in vain. Kakua ni guilecava. Kakua ni guilecava na kena kau na nona bula ena siga ni Kalou na nona. E mai tama, e levu vei kemuni tale ga tiko qori, sega ni a qori na Kalou na nona. Au vinakata meu vakadreti keda tiko na veitalanoa nikua. Meda nanuma tiko kina na veika e yaco na Kalou na nona, meda kua ni guilecava. Na veitalanoa, da tua tekivuna mai, me mai tekivu, me mai basika na Kalou na nona kaono, na nona tusuka na tusuka. Na vision ni nona kaono, na kila na tiko, ia sega na ka e vision mai. Me ratou na matanitu, me ratou vision mai na ka e yaco na rua na udolu. Tou kauta tiko ga mai na veitalanoa na rua na udolu. Tou sa nanuma kina sa rauta. Tou biu vakatikitiki, me sa da tukuna mai na ilakolako vou, sa da lako tiko kina, da tou tukuna tiko na ilakolako vou, ena dua ena kauti keda tiko. Koya e lako tiko kina na ilakolako vou. Da tukuna mai na ilakolako vou. Tukuna mai na ilakolako vou na veitalanoa ya. Da nanumi ira sara na Viti member. Da kua ni guilecavi ira se tiko ya vou tiko. Ko Au tiko mai na bale mai tiko i tiko mai. O na vakaitavi mai na rua na tolu se na vaka tiko na rua se sigi dua na ka e veisau kina. Sigi dua na vinaka na tolu mai na noda vanua. Na noda tiko na vinaka mai. Na vaka mo vosa. O vaka na vaka vei keitou na vinaka na siga nikua. Na vaka na sa teki na vaka na vaka.